Serchhip ke bulne tuak clear tu te hinzawain chi bai vekule CHANCHINTHAR chhiar tu er.LAL thansiami Deputy Speaker Engineer Er.LALRINAWMAN MLA fan manga CHHIAHTLANG field laitlo in thing apun Deputy Speaker Engineer Er.LALRINAWMAN tui kumbial tu MLA chuan abial chunga CHHIAHTLANG Public Playground MLA bial bultuma laizo tak chutlo in khotlang HRUAITU ten field sir kwa la thing thanem takan phun Engineer Er.LALRINAWMAN chuan eizon na awanga lo thei lo na ram kan ti chireu na kara HRUAITU ten thing phun natlang an hwai hot thei hero pueti in thing te hi mishing te nen in zom tlat kan ni a mishing te nun na nar ber boruak siam tu an ni in abik takin pangpar chi le sawatlan chi te chu tun thing phun huna hian phun war sau turin mitin te asomani thing phun te hi uluk taka hunghal vek ni in a phun tu te ming chin chha vek ani bok thing phun te hi enkol zui tu tur in rual zui ngal vek ani Engineer Er.LALRINAWMAN chuan CHHIAHTLANG Public Playground MLA fan bultuma laizo tak du thu sam lo lai te chei thatdan tur te ruamanin party HRUAITU te nen an ngal bok ani Serchhip District chunga NHIDCL HNATHAWK 10 Forest Clearance Stage 1 in principle approval po NEILO in HNATHAWK. Pubiak chama Tenzol DFO chuan kan palai zo na changin Tenzol DFO hwam chunga NHIDCL HNATHAWK te chu Forest Clearance Stage 1 tal an nei ma chuan HNATHAWK chunzom to lo turin me ni som thum pakhat sang ni som ni pani khan stay order and pek thu asoya Forest Conservation Act 1918 aputangin company HNATHAWK tur te hiam Forest Clearance an nei nge yanga ya Forest Clearance a hian chini Stage 1 le truwa oma Serchhip District a NHIDCL HNATHAWK te hian Stage 1 athupunga phalna in principle approval po nei lawin na an thokani ti me ni som thum sang ni som ni pani khan additional principle Chief Conservation of Forest chuan DFO tin te hna NHIDCL HNATHAWK in Mizoram Forest Act 1955 le Forest Conservation Act 1980 bo chhiatna a omlo enfia atul dan anga HNATHAWK chol tir turin shat tirna alo chwa to a hemizul zui hian Tenzol DFO chuan Regional Officer NHIDCL Project Management Unit lunglei le silinga te Forest Clearance an nei ma chu HNATHAWK chunzom to lo turin shat tirna hi ape ani Pulal muan sang RALTE Additional District Magistrate chuan Serchhip District ka VAWK LAKLUH KHAPNA THUPEK CHHUAH Tunlain Mizoram hun shanga ASF aleng me ka VAWK tam tak thito in tam tak swat me ka ni boka Serchhip District chung bok tlang khwa po heshi hi aleng me ka heshi hi adar zel lo na turin Pulal muan sang RALTE Additional District Magistrate Serchhip District Section 144 CRPC 1973 lo chanin khapna thupek thar achwa ani thu chwa chuan Serchhip District chunga state dang le ram dang atangin VAWK sa le VAWK sa tanga siam e tu reng LAKLUH khaptlatania Serchhip District chunga district dang atanga VAWK sa le VAWK sa tanga siam thil reng LAKLUH emo thon chwa emo po khap ani Serchhip District chunga khwa le khwa te po VAWK in lak pol lo tura ti ani VAWK dam lo reng tal le shal khaptlatni a VAWK dam lo chu da shanwat tur ni in VAWK thi reng uluk taka phum bo turani VAWK dam lo le thi anomin HNVT official tin hena sha tirwat turani a shileng dar zel lo nana VAWK swat du tu te chuan HNVT department a deal na thelu turani thu atar langani he thupek hian thule om ma chu order chwa atanga thlani chung a huamang he thupek zom lo chu section za somriat paret IPC dan mangin shrem thei ani ang VAWK shileng awang hian sailula khwa chu Dr. John Lalhnu Senior Veterinary Officer Serchhip District chuan the Prevention and Control of Infectious and Contagious Disease in Animal Act 2009 Section 20 Subsection 1 in thunei na apekangin sailula khwa Serchhip District chu June ni thum sang ni som ni atanga thule om ma chu VAWK shilen na mun infected area ani ti apwanga heng infected area chunga hian VAWK lak chwa emo LAKLUH khaptlat ani VAWK thi reng pai mai lovin chinai emo disinfectant nen uluk taka phum ngei tur ani a VAWK tal le VAWK sajor khaptlat ani bok Tata Trust le Mizoram Badminton Association board sai New Serchhip Badminton Club Grassroot Coaching Center chu NIMIN TLAWH New Serchhip Badminton Club President pu Er.LALRINAWMAN HONG
Mizoram Puma Grassroot Coaching Center somnga kalpuyan ito somnga tangin somnia ti tlem ni in athar honbel tumna omto lokara New Serchhip Badminton Clubin nikum August la atanga Government Serchhip College tenen changkopa badminton coaching an kalpui chu tata trust lam how to ten share in amuna kalchilin an ron enfia Grassroot Coaching Center hi hanron peta ani Grassroot Coaching Center a hian no pang kumru ka changa kumsom panga inkar inzialu theini in tunthleng hian no pang somthum parukan inziak lut to a coachinga kalte hian leaning t-shirt andon vek ba ka yonex saral kok athlonin thlatin andong zia don boka coaching fee hi thlakata cheng zarukani Grassroot Coaching Center hi Serchhip Badminton Club poyan kalpui boka heta titrate hi Regional Development Center an kai chhawele thrina Regional Development Center po hi Serchhip Indoor Stadium a kalpui me kania RDC a lut masade chu phailama coaching center traten an ron la deu vek to ani Nimin khan Serchhip district a covid shikai tharmi pathum hu bel ni in enkol dam mi panga anom Nimina Serchhip district atanga COVID-19 shikai mu chwa mi pathum te hi thenjol khwa shikai mu chwa ve kan nia tunhaya thenjol khwa hi Serchhip district ka COVID-19 shikai mu chwa tamna ani de ureng ri ani Nimin khan Serchhip district ka COVID-19 shikai mi panga te chuan ma ni en kolna hmuna chang chwa ti ran ni vele a heti hian nimin tlai thlenga Serchhip district ka COVID-19 shikai mu to chu singkhat sangli pariat ni in an zinga singkhat sang thum zakwa somruk pani chu en kol dam an ni to a shikai atanga chutin za zela somkwa pakwa point paruk pasari chu enkol dam ni to in shikai enkol lai som pakhatan la ombok LAWNGTLAI is BELH to MLA Vice Chairman Agriculture Development Board pu HLLB Primary Health Center SANGAU building THAR chu for in khana HONG Primary Health Center Building SANGAU hi State Priority Program SPP 2018 to 2019 kaltlanga sumhu atanga tho ani chengwai za somli panga seng sakni in hen hi December ni som pasari sang ni som pakwa tan ni in April ni som sang ni som ni paka tho zo ani a hen hi Zamzo Engineering Construction and Consultancy bong kondur tlang tenan thok pu HBak zwala MLA and Vice Chairman Agriculture Development Board chuan thu soin SANGAU khwale chevel mi puitena changkai takan man thei tura PHC building SANGAU THAR hon ani thei chu alom omati hle kan Chief Minister Puzoram Thangale Health Minister Dr. Er.LALRINAWMAN ten Hrisel na an ngai poimo hle ti soin an mani mlakna wangin chaktakin healthcare lama chan an la a PHC building hun sang sanga sakani chaumek zelani ti a healthcare scheme thatak meidwang chwagin kan Chief Minister le Health Minister malakna in Hrisel na lama sarkarin chan alana sa ti soiboka tui chakle tui thlang khwa te an hnufual zia sia a theitop an chhuana a lom thu a soibok PHBak zawa chuan SANGAU RD block pham chung le LAWNGTLAI town chunga Chief Minister le Health Minister malakna in Health Clinic Center som pakhat lai hon sak an ni thu so in LAWNGTLAI town chunga pali SANGAU RD block pham chunga pasari da ani thu soya Health Sub Center NEILO na khwa ate Health Clinic Center da vektur ani thu so in amun ma te po an ento ani atibok he hun hi Chief Medical Officer CMO LAWNGTLAI Dr. LP Malsoman kai shwain hun se Reverend F K.VANLALAVA zwala LIKBK SANGAU is BIALTU pastor in manga pusi raungura LED changtu EM LADC le Dr. K.VANLAL Soma Joint Director 10 thu an soya lom thu soina Dr. Noel Leremra ta Silo Medical Officer SANGAU PHC in ani MLA hi LADC Executive Member pusi raungura EM pu BN Thangpuya EM pu JB Van Hoy EM pu Sang Huliana Mwalchin Chairman Town Committee pu K Shekung MDC le Party HRUAITU 10 and Troy Omani Voinkhan Deputy Chief Minister in Rampona shal chwa tur TUALTE Tomato Grower Association THAR chwa QUINTAL za somruk pani chu Horticulture Directorate kota availiam Hemi puala inkom toy bua saya khwaliam puton lue chon Horticulture Department in KHAPNA tu te TANA ma alak na mason na chi sang kan hmua heng jing a hlok na tel tu te chu TUALTE a tomato ching tu te hi an ni ti a TUALTE khwa an hlotlin na chu khotlang an chanral ba ka thalai te an phura an tui em wang ni ti soin ama nge po in an hlotlin na turin theito pa chwa pui ti a soini puton loi chuang KHAPNA tu te THAR chwa nge Mizoram mei ba ka Mizoram pona shal chwa theya hero pui tak zeta KHAPNA tu te in todel na konga HRUAITU ni nge se adu thu so
soin kan ram thar chwa hian kan in todel thei nge arin thu asoya tomot thar hun lain kar khata quintal zali changa zanga an thar ba ka kum khata voi thum an thar theya kan shal zo vek theinan ra man na kan siam zela poimo ani tia kumin chungin tomato chinga ma la thar tur chung ko zani chuang an om thu asoi bok Mizoram in kum khata tomato mo za chutin Mizoram hun sang sanga tomato ching tu te thar chwa hian min chom zawani te bok Horticulture Development Board Vice Chairman Professor Er.LALRINAWMAN point thu soin TUALTE khwa in an teimak na le thorim na ran seng chu alom pui thu asoya midang te TANA enton tla ka hlotlin na an nei chu ro pui ati thu soin du sakna a hlan ani Horticulture Director Dr. Elizabeth Saipari point TUALTE khwa hian a khotlang hua pa ti takset tomato chin hian kalpui awangin hunrei lo te chungin hlotlin hmel an hua kumhni chung lockdown kalpui ani lai po kham phailam tomato LAKLUH ngai lova kan nom theina chan te zinga mi an ni ti TUALTE khwa hian kumsani sompakwa khan Tomato Grower Association dinani a Horticulture Department le KVK te puina in chung ko somni palin tomato an ching chana kumsani somni pakhata TUALTE Tomato Grower Cooperative Society Limited mingin society ngel nge takin an nom me kani society hnuaya hian Primary Agriculture Credit Society kalpui mek ni in tomato kung sang khatchin nei de chu association member azia lu anni kumsang ni somni pahni kalme ka hian tomato ching tu chung ko zani somjet society a share nei na no meka tuna tomato thar seng mek hi chung ko za somni lai ani bokani Horticulture Department in Horticulture for Youth ti thupui manga ma an lakna tipuitling tu khwa anni a TUALTE Tomato Grower Cooperative Society Office Bearer te hi chalai kumsom ni panga tanga kumsom thum panga inkar an ni a tomato ching tu te hi kumsom ni panga tanga kumsom li panga inkar mi ni in an zinga zazela somria thi kumsom thum panga hnwai laman ni Horticulture Department atangin chanpui na sang tui khwa tui lak na pipe LAIH le tomato chi thlai ve na chi sang an dong thin ani BIALTU MLA le Deputy Chief Minister ni bok puton luya puina in tomato ketchup le sauce siam na khol thatak pe kan ni a he kol mang thiam tur hian Horticulture Department chuan society member pali CFTRI Mysora training turin atira tuna chuan he khol mang hian tomato ketchup le sauce an siam chhuak to a shal chhuat la ka ni ti approval an nei to a shal chhuwa phalna an deal me ka ni tomato ketchup le sauce song bol na tur mun changtlung Processing Unit tur Tomato Storage and Packing Unit Building saksak turin Horticulture Department in ma alamek bokani TUALTE khwa hian kumsang ni som pakwa tanga sang ni som ni panhi me thlathleng hian tomato quintal sang ruk zakwa somkwa panhi an thar chhuak to a sum fa in cheng vai bel chhethum point paruk pasari an lalut to ani Congress BJP le ZPM HRUAITU THENKHATTE hi MNF TANA thei top chwa tu te an ni ti in KVANLALAUVA MNF Treasurer chuan asoi NIMIN ni ruk tharuk sang ni somni panni thorchani khan MNF Tuirial West Block HRUAI hotin oi thangpa hall kon puya political training nei ani a resource person KVANLALAUVA MNF Treasurer chuan thu soin eptu party HRUAITU THENKHATTE chu MNF TANA thei top chwa tu te an ni ati KVANLALAUVA chuan MNF hi October ni somni pani sang khajawa somruk pakhat zan kham pulal denga in tui khwatlang aizola ramle nambangai tu mi parat kal khom ten Mizo National Front MNF ti in an dina he party din na TANA anar kai tu berle bultum tu berani angin pulal denga chu MNF founder president alaunita anieti resource person chuan kantam chung hian in thlan kan machon mola Lok Sabha MP Rajya Sabha MP AMC VC le local council Sinlung Hills Development Council LADC MADC le Tuirial Bial by election te nei ania chuta chuan mi puiten MNF rin na an ngata ne taka thlantlin kan ni zeli pathian mal som ne le mi puiten rual na ati lo theilawa pathianin MNF min mangaya aram tan na thokzel turin min du zia tilang chiang hle ati kumni chung covid awangin kan buaya chutiang kara ele bara harsalawin vo in thlin kan oma erong bol na gas kan hniang nara harsat na hnuaya hruai turin tlak chief minister puzoram thanga kan nei hi lom om kan tia kan chuang tak zetani
tin SCDP po COVID damdoi le nan te kan man to hnuin kumin budget tur hi kan mang tan le don chawa kan flagship program SCDP po raman na fel fai takin kan kalpui tan mek zela kan chunzom zel dona mipuite CHHIAHLANG ngak sham turin ka du hlea kan hotu ten ata tul te te in an siamrem zel dona ni ti MNF General Headquarter General Secretary Pu BC Lalbiak ngura po in thusoin training hi tui real West Block President Pu B Sakholian an kai shwain puzau thansa nga NCM MNF General Headquarters in hunser amanga Pu HD lal duama Vice President tui real West Block chuan lom thusoina anei boka he huna hian MNF General Headquarters HRUAITU mi ngemazat an telani NIMIN Khan Thingdola MPCC President Pulal Sota Chua Mithar Somnga Pakwa Lom Lutin Mitai Mate Lotlin Narama Mizoram Siam Kantum Mani Ati Helom Luna Inkom Hi Pu Armal Som Thanga Tuirial Block 1 President Chuan Kai Shwain Lom Lu Te Atang Thusoi Ngai Thlakani Baka MPCC President Pulal Sota Puh Rohluna MPCC General Secretary Le Puvanal Zuiliana ADCC President Nena Chang Thusoi Ngai Num Tak Ngai Thlakani a Upalal Fakzwalan Hunser Mang Bokani MPCC President Pulal Sota Chuan NEILO ka Tuirial Biala by election oma Congress Party Kantling Lo Chunga Thei Topa HNATHAWK Tu Zongjong Te Chunga Lom Thu ka Soyani Party dang President te angin kong hadam le nom sakna ringot katiam ve theilo cheu voina hian beidong to engemaza te tan thorim na katiam cheu ani thorim na manga din chwa kan tum don kan rama re thei tam takan oma kutna thok tu te le thalai beidong tam takan nom bok chumi te chu Congress sarkar hun lai hi an nga hlel em ani a Mizoram hi ramcha ani theinan theitop chhoin rim takin I thok zelang u ati Pulal Sota chuan pathianin ram thatak min pe a mipui thatak tak min petel bok ram le mipui mang tangkai thiam a piang ram van ne ni a hemite pani mang hian ram nuaman siam thin Congress Party chuan ram le mipui te kan mang tangkai don kan tan thil harsa omlo ram le mipui mang tangkai turin thil pani ngai poimo tur kan nei chu min tuam tu boruak le nung cha te kan environment hi ani pathian hian heng thil te hi ti chelo tur hian min du viau lain kan ti chhina apoi zia hi kan mu chho me kani engang po in development hi nei tha in hausa in millionaire po ni maila kan moral achiat miao chuan bishing tan apoi em ani ati he huna hiam pu rohluna po in thu soin Congress kan sarkar laya kan Finance Minister Pulal Sota hawin NEDP din ni in NEDP hnuaia Mizoram masona na tam tak tho ani a Trade Commerce hnuaia New Market Building pakhat sakna turin NEDP hnuaia cheng nuai Sangthum zaruk samli pakhat da ani lain vo in thlengin MNF sarkarin ala sapuitling theilawa bazara eizong chung ko tam takte anmang ang me kani atibok thingdola mitharlom lu na huna hian Congress Party mi le sa tam takan pung khoma lomlu te hi dintirin MPCC President Pulal Sotan du sakna chibaya buk vek bok ani khatizong kha CHANCHINTHAR kan te chwa theite ani